Agarop alas 7:45 iti rabii, may katlo nga aldaw iti daytoy abulan, napasamak iti pamaltog iti barangay Manangat, ili Akawayan. Aditan nga nakatayan nga insigida iti maysa nga babae, nga managan iti Ani Pascua, Abelya, 45 ti tawen na, nga agnay iti Purok 2, Barangay General Luna, Saracusa, Nueva Ecija. Nakarom iti panakadundunor iti kadwa ni Pascua, nga aginggana itaket madamapay lang nga mag-agasan, iti maysa abalay pagagasan. Amanagan met iti Mario Castro, agtawen ti 55, maysa abalo, nga agnay iti barangay Manangat, iti nadakamat nga ili. Adda palpal open mga motibo ngem kami pala mabalin siguro nga kata ang ma-prempt di pinagkuan. Ngem ti mesa nga rason no api nga tanga nga dagito iti intodo ni Castor addan sa susik datay pa sa sakbay nga naramid dito nga insidente. Basar ti inisyal nga investigasyon nga imparwar iti kaming iti kapulisan, iti nadakamat nga ili, ket dagiti nga biktima ket agpabagatan da nga direksyon, iti nakasikkoda iti nakapasamakan iti krimen, ket ditan nga pinaltugan da ni Pascua ken ni Castor. Ang nakatiruan ti inem nga buli iti ropa ni Pascua, ken maysa iti abaga, may samit iti baba nga aking kanigid nga lapayag ni Castor, ken titenged na mapapati nga duwa nga armas nga paltog iti naaramat nga nausar, maysa nga kalibre 22 ken mapapati nga homemade shotgun wenno awagan tayo nga paltik kapuan ang taawan iti kapsula nga narekobreda iti mismo nga crime scene. After di nga naalam ida ditoy kalpasan nga naalam yung stasyon nayadami nga nagpakwa duada nga gasawa na parapin na malang awampay nga nagitoy handapin nga na ahampay nga may-release yung resulta na. Basar iti testimonyal ni Castor, iti rabii nga napasamak, iti panakapaltog da, ket iti todwen ni Castor, nga nangaramid kanyada, ket iti agasawa, nga managan iti Noli, ken Maripe, Riotita, nga agnaidmet lang iti barangay Manangat, at ita nga pinirmaan namet iti biktima, iti insauna, ket ita nga voluntaryomet nga nagsurrender, nga insigida digiti nabigbig nga masuspecha. Hampay met nga nanggad ti kuana formal nga statement na ni Mario. So nga kami pa lang napilaan ito criminal complaint dahil kasawa. Sa mga papambag ito Gabriela, kinarigat pala makasawa ito. So nga indawa na nga handa pala may testong statement na agpaimpagpay basi. Dumaw dawat nga rod iti tulong kadagiti umili ken bumarangay ni Police Inspector Simplicio Rabago. No sa sino man ti adda amuna ken daytoy akaso makipagtinulong kay kuma. Ket dita nga impaanam naman namet, itinananay nga proteksyon nyo. Tapno na dardaras nga masulbar iti daytoy apamaltog. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.